sibambe ngazibini phakulisa namandibhothise kumakhaya ngokuhlwa nje njengobona nje namafatha eholele apha kwindawo ezisempuma nakwindawo ezisembindini nakwela lase Northern Cape nakwela lase Mpuma Koloni imvula seziqalile kaloku ngokuhlwa nje kwaye ke zisandelelekile indudumbe ezimandla usuka phaya koBuckley East phaya koKaladokwe ukunyuka njalo uya kwela lase Uppington kanti amathuba mahle kwela lase Mpuma Koloni ngokuhlwa njena bezintshizane nje ezithe qa phaya kwela lase Gauteng nakwindawo ezisempuma phaya kwaZulu Natal kanti ke xa sihlabela mgama sijonga phaya ngomso salindekela lokho izandudumo zimandla ngakumbi phawa elala sempuma Koloni khona phaka koKaladokwe noGrafrenet kanti ngabandakanya napha koBhobhofu lufika nakoWilamo koDR phaya ukunyuka uyapha nakwela laseVryburg kanti ke nezikhukhula zilindelekile usuka kwela laseBloemfontein ukunyukela kwela laseNorthwest abantu baqaphele kaloku ezimvula ezi zifika komile kwezindawo ezi yiyo lento izawuthi ke ngokwamanzi xa isihla athanda ukuqanqeleka kanti nezibhaxuze ngokulindelekile phaka koPhulukwana naphaya koDzanini uyaphana kwingingya koMpombela napha kulambindi yaKwaZulu Natal kanti xa sijonga amaqondo obushushu ebusuku njena nangentseni yangomso kuthanda ufudumala kulo lonke likuba kaloku kukhona amafa akhona fudumala ngakumbi phaya kwela lasempangeni unyuka njalo naphaya koMusina de kube ngu-24 kwela laseliphalale kanti xa sijonga amaqondo obushushu aphezulu kusatshisa kwiindawo ezininzi njengobona njena ngo-33 kwela lase-Uppington ukhumbule kaloku kuzawuba kukhona indudumo nokutshisa yiyo ke le nto kuzawuba khona indudumo ezimandla kwezinye iindawo ibe ngu-26 degrees kwela leKapa lodumo kanti kuye kutshisa ngakumbi phaya koMusina ngu-37 degrees ibe ngu-36 phaya kwela laseliphalale kanti xa sihlabela mgama phaya ngolwesine zikhona ezamvula phaya kwindawo ezisempuma nilale kamnandi.